Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok jo ambo, untuk sahabat di YouTube, mungkin lu kenal samo ambo lai. Di urang biaso-biaso di kampuang, kawan-kawan sapamainan lah. Maimbau ambo namonyo Udaman. Yo, bisa diimbau Udaman, Buyuang. Sia lah, di ma nan ka lamak, pokoknyo indak, jan tasingguang ati Uda ko. Anu itu. Untuk ke depannyo, kan nampak di sahabat YouTube, kini ko sadang manga ambo ni ko. Karajo ambo sahari-harinyo. Sabagai untuk pemula atau pengenalan lah kito, untuk sekedar tahu ajo, biodata Udaman ko. Kalau nampak di dunsanak kasadonyo, profesi ambo ko, atau tukang baluik, tukang lauak, tukang sapu, tukang jago. Ayo nampak tu tukang jago ambo mah, tukang jago dah. Tukang jago yang mengaman-amankan, kebetulan ambo ado di gerbang sakali ko, tampek-tampek partamo sakali urang batanyo-tanyo untuk manuju masuk kampus ko. Batanyo urang di ma lokasi anu, lokasi iko, lokasi itu. Ayo batanyo ka ambo. Itu. Maklumlah, awak di partamo, tantu lah batanyo. Kalau batanyo, tantu ado jawek. Kalau pasti ado jawek. Awaknyo batanyo, "Di ma gedung iko?" Itu, Bu, Apak, Uda, Uni. Dengan ramah lah. Supayo tamu-tamu ko maraso sanang untuk masuk daerah kampus ko. Dengan pelayanan utamo lah yang sebab partamo sakali untuk kito tingkatkan. Dunsanak kasadonyo, untuk ari ko, alun ado konten video-video yang ka dibagian tu. Partamo sakali kito hanyo untuk pengenalan dulu, sia ambo ko, bara umua ambo, di ma ambo tingga. Alah bini tu alun? Kiro-kiro, bah. Alah bini tu alun tu? Alun batambua? Ha, yo mungkin alun batambua. Tapi kiro jan batambua lah ciek tu mah. Tengok bana lai, alah ciek tu mah. Baru sanak, sadonyo iyo. Setuju kan? Kok dapek kalau dalam iduik ko satu untuk selamanya. Bagati. Dunsanak-sanak nan ado di kampuang, di rantau nan kasadonyo, sekedar informasi dari ambo saketek ko, dapek dipahami juo. Karajo sahari ambo ko, iyo, alhamdulillah, banyak saketek, cukuik. Iyo, kambali kapado kito punyo diri. Kalau kito maraso kurang pueh, biapun per bulannyo sampai gaji 20 juta, 50 juta. Kalau ati wak indak barasiah atau baa lah tu, indak ka cukuik-cukuik tu. Ati manusia namonyo, itu. Itu sanak. Alhamdulillah juo lah. Oh, tadi mintak kenal siapo samo namo ambo. Iyo, namo ambo aslinyo kan nampak ko, mungkin agak tabaliak saketek nah. Namonyo kalau batua, kalau di KTP namo Uda ko, namo ambo ko Fakratul Rahman. Kawan-kawan, rekan-rekan, ado maimbau Rahman. Jadi siko diimbau Uda se lah, Udaman. Bacapek supayo lah murah maingek-ingek lah, Udaman aja lah. Batin sanak tu. Den ka umua Uda kini ko kiro-kiro bara lah, 17, 18, 21. Indak. Umua Uda kini ko masuk ka 34, 35-an. Ni lah gaek nah, anak baduo. Bini sorang, alah mah. Den tingga ambo di Pauah, Mamanih, nan di kampuang ambo, tu jauah dibali gunuang tu, Bunguih namonyo, Jaruai. Ha. Karajo ambo sahari-hari ambo di iko, ayo, dari taun ka taun. Taun-taun lah banyak je pangalaman lah, lah tamat sekolah lah, lah tibo di Jawa, karajo tingga langgang, antah kadang makan dan indak. Tibo manggaleh, kadang mangangguran, kadang malapiak-lapiak se. Abih tu panek. Tibo lah ka Pakanbaru. Karajo lah di pabrik. Babara tahun. Iyolah, parangai antah pamaleh, antah palawan, antah baa lah. Indak ai batah doh. Api, akhirnyo tajauah-jauah tabang bangau, tibo jo kubang, tibo di kampuang baliak. Tibo di kampuang. Tapi rancak tu sanak kalau di kampuang ko. Untuk pengaruh, untuk pendalaman ilmu agamo labiah baa itu ah, labiah mendalam dah tu. Pengaruhnyo agak kurang tu. Kalau awak cubolah tibo di, tingga di Jakarta tu, kota-kota gadang tu. Pengaruh gadang, apo lai indak ado yang mato-matoi, yang ago penasaran, apo kito tingga surang, apo-apo lah surang, indak ado yang tu bakato awak sae. Bakato awak sae kan, anak jo kan, kalau di kampuang kan ado mamak, gaek kalau ado yo lai. Mamak kawan-kawan yang magi nasihati kan, kalau rancak ditarimo, jan sampai indak ditarimo kalau rancak tu. Kalau buruak, ayo kito buang. Sampai di siko lah sanak yo. Untuk samantaro pengenalan awak ko. Jan lupo lah, di apo lah. Jan lah, mau kecek-kecek anak-anak mudo kini tu ah. Di-like, di lonceng ah, di-subscribe. Jan lupo supayo kito biso malanjuikan video-video barikuiknyo yang labiah rancak, yang mambuek kito tarhibur. Ndak bagati sanak, yo lah. Kito sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.